Manipuri Wari Pambi Senena Tabiriba Pumnamakpu Amukkasu Hanna Taramno Oksari Ngasisu Mayamgi Ngayhak Pothananabani Haiduna Anauba horror story amakak Uduna Laksari Horror story asigi Mamingna Isagi Hawaido Wari ase Aibana Kalpanana Sagachaduna Iba Warini Kanagumba Kanagumbi Amataga Mari Lainazade Sumnatangi Mayamgi Ngayhak Nungainanaba Uthoksabu Warini Haujik Taminarasi Horror story Isagi Hawaido Rajesh Amadi Nungsi Sanana Yumpan Minarakpa Sahi Tara Nipalom Hairakle Makoigi Pikliba Class 8 Tamakaribi Sahi Tara Marirom Hairaklabi Laisabi Masa Faraklabi Victory Kaubi Masanupi Amalairami Rajesh Agriculture Department Grade 4 Gi Thabak Masa Amatawjaduna Yumado Watapadana Yamna Makahena Nungaiba Haibadu Oidrabasu Saba Thakpadi Watana Nungaina Dum Lairami Rajesh ki mama Sakina Masunupi Victory Bo Yamna Luna Sana Taujarami Victory Oklaba Matungda Angang Makhata Vaya Kidavana Victory na Yumaduda Nupasu Nupisu Sakna Mama Mapagi Amadi Mabuki Numithagum Yengjaduna Yamna Luna Sana Taurakhi Numito Kang Singba Numitni Ayuk angan bada sukiba nongna mamangi ningol sakau bada nungsigi mabung singna pibirakhiba syntax ado isingna pik thaladuna wawa pathokuna senthari nongsu thigli suri nungsigi manembok sakina syntax adudagi ising kaladuna wawa saithaduna iruja thoi irujana mana Mamau nupi nungsida hairai ibema ahanba ingengi kangsingba numitche laigi mandopta hairuk haira amadi pochai khara katuna isugi amadi nakhoigi yai phananaba imana isorgi thaugal chalukhige aduna ne hairuk haira amadi karino areiba mana masing khara thaurang tau tanjaduda masunupi Victorina bubo Aisu Bambolgi Mandopta Lai Khuramba Lake Hairaklammi Mabok Sakina Ngaiko Haujiktine Bobo Khakta Salukige Horel Numidang Waidane Kang Singba Halaglagane Unna Isuga Kechi Chaminaraga Doribani Aduna ne Haujikti Lalganu Hairaklammi Masunupi Victorina Hoi Bobo Horen Chanmina Siko Asumna Mamau Nupina Sem Saduna Thamliba Hairuk Haira Amadi Mana Masing Singado Uduna Laida Katnanabugi Damak Saki Sat Kre Ngaihak Lairaga Masunupi Victorina Horen Numidang Waidi Buboka Kang Singba Chalugani Aduga Bambongi Mandopta Kresi Susarugani Haiduna Iru Jathoke Khanduna Iru Jananabugi Damak Hadi Sabon Paiduna Amadi Baltin Masa Amapuduna Yumgi Nakanda Lairiba Syntax Adugi Manakta Laklammi Victorina Syntax Adudagi Ising Kange Haiduna Syntax Adugi Ima Isona Yauriba Ising Aduda Yenglubada Ising Adugi Ima Yaduda Sahi Mari Romgi Angang Nupi Masa Amagi Saktam Mamita Aduna Lairami Victory Soai Lauki Amadi Pakatki Mana Amuk Hanna Ising Aduda Munna Yengsilubadadi Saktamado Amuk Ukidre Victorina Amuk Irujana Nabgidamak Ising Kange Khanduna Imai Aduda Amukka Wakalda Singnaba Amagaloinana Yenglammi Mana Munna Yengsilubadadi Syntax Manungda Yauriba Ising Adugi Imaida Sahi Marirom Tamak Suribi Nupi Masagi Saktam Oina Magi Maithong Ado Urammi Victory Soai Lauki Amadi Ima Haina Pakatna
खंगलाउ लाउरक्खी अदुगा विक्टोरी ज्ञान मांगदुना सिंटेक्स मया अदुदा तूख्रे विक्टोरी की ममा नुंसीना मसागी खोंजेल अदो ताबमक्तदा पाखतमंदुना चाक्संग चाक थोंदुना लेरंबदगी चेंथोरक्खी मसाना सिंटेक्स मनाक्ता तादुना लेरंबदगी महाक्सु पाखतमंदुना मसाबु पंबोय सिंगबोय तौदुना थांजिलक्लगा सुमांगी मांगोल अदुदा तुम्हंदुना विक्टोरी विक्टोरी नंगबु कैदौरगे हाइदुना ज्ञान ताननबा लांगनरी तंजादो विक्टोरी की मपाइबुंगो राजेशु युमद लैतबा मतांगनी नुंसीना मसानुपीबु ज्ञान ताननबा लाक्नरिंगै तंजादुदा मनेम्बोक सखीसु हलक्लमी सखीना परपरप चंगलक्तुना कैदौरगे इसूबु कैदौरगे हाइबदा आइसु खंगदे इमा महांगना कन्ना लाउरक्पगी खोंजेल ताई हाइदुना चेंथोलक्पदा सिंटेक्स मनाक्ता तूदुना लेरमी हाइबदगी मबोक अदुसु पाखतना इबेमा विक्टोरी नंगबु कैदौरगे हाइदुना विक्टोरीबु लाइकनरिबदो यावरमी विक्टोरी दो तमना ज्ञान तारक्लमी मबोकना इसूबु कैदौरगे हंगबदा विक्टोरीना बुबोक ममा हाइना कौरक्लमी अदुबु विक्टोरी की खोंजेल अदो यामना पिकलीबी सही मरी रोमता ngairibi nupi macha amagi khonjel da kaurakpani mamaga mabokado ngakpada loikhre makoina isubu kaidorage victorina bubo mama ai kaisu taude haina khonjel adudi pikliba sahi mari romta ngairibi nupi macha amagi khonjel da adumak hairaklammi thaudau aduda pakhal aduna victory gi mama nungsina mapa rajesh ta khudakta फोन तौदुना कौरमी राजेश लाक्तुना विक्टोरी की कोयरक्लिब फिल्म मदुदा पाखलदुना खुदक्ता हॉस्पिटल दा पुखलमी हॉस्पिटल यौरब मतुंगदा डॉक्टरना नर्स दा ड्रिप अमा कापननबा हाना याथंग तौरमी ब्लड सैंपल लौदुना ई टेस्ट तौननबसु थौरांग तौरमी ई की चांगयेंग अमदी MRI CT स्कैन सिंबा लौदुना येंगबदसु थोइदोकना अकाइबा अमता थेंगनरमदे अदुदगी राजेशना डॉक्टर दा हंगबदा डॉक्टरना महाकिसे हक्सांगदा थोइदोकना अकाइबा अमता उबो फंगदे मियोय मिताउ सुरकपगी लैसाबी मसा फारकपगी हार्मोन चेंज लाकपदगी ब्रेन दा अहोंगबा लाकपदगी थोकपा थौदोक सोइदना ओइगनी अदुना हॉस्पिटल दा मतम खरा लैकिगे हायरबसु याय नत्रगा युमदा हल्लगे हायरबसु यारगनी हायरक्की मतांग अदुदा राजेश की ममा सखीना इबुंगो युमदा पुथरगा लाइटिन की कई खर खुरमदुना येंगुरसी हायबदगी हॉस्पिटल दगी हलक्ले युम यौरबदा विक्टोरीना सही मरी रोमतगी नुपी मचा अमगी खोंजेलदा ममा बाबा ऐसे नखोइगी नचानुपी अहलने अइबु खंगद्रब्रो हायरक्पदा राजेश अमदी नुंसी पुंगक ngakhi masagi oiribu phium maduda makhoi karino tawpham khangkhide tanjaduda sakhina ibungo tapthadana kana raroi maiba ahiba amatangne kauruduna isu se amtang yengthohansi aduga karino laitin khuramba yaba khara khuram thoktuna amuk yengsi tanjaduda victorina bubo nasubu khangdrabro ai nasu ahanne mama baba aise nakoigi nasanupi ahanne aibu khangdrabro hairakpaduda rajesh haukraba thaudok ama khangning ningsinglaktuna mamitagi mapi tarakki mabok sakhi amasung nungsisu mamitagi mapi sintharakki ibungo tauribu thaudokse mata amani ima maiba amata kaurukige hairamlaga sakhido prap satkhre victorina piklibi sahi mari romta ngairibi nupi masa amagi khonjelda ima baba aise nakoigi nasanupi ahanne haiba khonjelado haukhiba thaudok ama ningsingladuna rajesh amadi nungsi mamitagi mapi sinthari mama ibema sakhina maiba ama puduna lakle maiba duna sanglakpa matamda
भिक्टोरीना पिक्लिबी नुपी मचा अदुगी खोंजेलदा उपुमाइबा नंग चंगलकनो नंग अखोई युमदा चंगलकनो हाइना कन्ना लाउरमी माइबा अदुना अंगांग अदुगी खुदांग अदो पाइदुना अमुक्तंग मिहुन येंगे हाइरक्खी महांगना चंगलकपदा भिक्टोरीना यामना कन्ना यानिंगदबा अमदी असाउबगी खोंजेलदा चैरक्लमी अदुमकपु मिहुल अमुक्तंग येंगे कन्ना हाइरक्पदगी मखोइना नमदना फादुना माइबा अदुना नुपी मचा भिक्टोरी की खुदांग पाइदुना येंखी माइबदुना खंगले कनागुंबा अमगी थवाइना भिक्टोरी की हक्चांगदा चंगदुना लैरे हाइबदो ओजा माइबा कमदौसिगे थोकलिबा थौदोसे अखोइसु मंग चप मानरे करिनो तौरिबसिबो ओजा माइबा फजन अमुक्तंग येंबियु ओजा माइबगी अवामल मचाना तौजगनिको हाइरक्लमी माइबदुना इबुंगो महाकी हक्चांगदा कनागुंबा अमगी थवाई चंगदुना लैरे अमुक्ता हाइबियु युम असिदा ममांगी मतमदा करी करी थौदोक थोखिबा लैबगे अंगांसिंगना चिंगबा लैखिदबा याउखिबरा हंगलक्लमी राजेशना माइबदुबु माकी ड्राइंग रूम दा पुसिंदुना फमहल्लमी अदुगा वारी हौरक्लमी ओजा माइबना हाइबा चुम्मी युम असिदा थौदोक अमखक थोखिबा लई वारी अदो असिनी ngasi sahi 19 lomgi mamangda aina yum palaba matungda ahanba oina isanupi ama phangjakhi ahanba phangjaba isa oibana aikoinasu maboknasu yamna luna tawjakhi mahakna sahi 3 muk surakpa matam adoida aikoina syntax tagi hek irujaba matamda masu yaubirami syntax tagi ising kanduna manasu ising kange haiduna ningai tawrakpada aikoina su kalhanduna ising ado aikoida chaibada aikoina kiba saduna chenbado mahakna yamna haraujarami matawado uraga mabokna su yamna penjarami asumna mahakna toina syntax ta ising kanduna sanaba amadi irujage haiduna ningai hek tawrami aikoina su mahaki ningayado themna nabagi damak syntax manakta pusinduna syntax mathakta phamhanduna ising kalhanduna amadi irujabiduna mahaki ningayado thembirami karigumba matamda phan thaduna phan mathakta leplaga syntax ki ising ado kanduna sai duna aikoida sanajabado mahakna nokjaba pumnamak ado uraga aikoina su mama mapa ama oibanina yamna nungaijarami mahakna ningai hek tawrakpa khudingda syntax manakta pusilaga syntax ta phamhallaga ising kalhanduna sanahalabadi mahak ningai hek ta tokhi aikoina su mahakpu kappa ningai tawrakpa matamda ising hek sanahalami numitto asum tho'u haina tamkhibana imasu kalengi saraba nungsaduda nungthiladuda ngayhaktang mangolda phakthaduna potharami mamana masanupi aduga loinana hamungda sanana angang nupi masa adubu sumlammi angang ado adum sumlambadagi mama ado yumgi thaba engkhang khara wana honabaduda mamaibe mado tumthakhirami adudagi isanupi ado tapna haugatuna mahak syntax manakta laklaba jatni aduga phalama tharaga ising ado sanaba jatni ising sanarambadagi mahakna syntax adudagi ising ado kannana bo honabada syntax manungda tasillaba jatni adudagi syntax manungda irakna duna laibado kanamata tadre mamaibe mana mikap thorakpa matamdadi masanupi ado leiramdabadagi phuk haugatuna angang ado kauraduna thirakpada syntax manakta phalado thaduna leirambadagi mama aduna singnaraduna prap changshinduna syntax manungda yenglubadadi syntax manungda isanupi ado siduna leiramkhi khudakta isanupi ado
mamaga mabokana hospital da pukhatpa matamdadi doctor na angang ase siraba matungda oina pukhatpira e hairakhi madugi matungda aikhoi pumnamak angaubaga chap manana sagani thakani khangkhide yamna wana lenkhi khwaidagi hena soklibana mama ibe mani mamadi matam sangna angaubigum lairamki madudagi doctor leni na piba hidak khara sang nai na pijabadagi gyan tarakhibani asini wari haibabu ojamaiba angang asina asuk poiba matam ase tuminna laikhraga hauji khakta mahakna yum asida amuk mahakki thawaina halakliba sibu kamdauriba zatno maiba aduna khumlakhi ibungo asibagi thawai sing ase makhoigi oiba sangsar ama lairibani thawai singi thawai mirel singi ningthaurel amasu lairibani ningthaurel asigi ayaba yaudana thawai apumbi sing asina makhoina sananingba mafamda sanaba chaningwa mafamda chatpa halakpa kaidongnungdasu yade magi matam suraduna chahi matangi matungina yum asida amuk halakningbado halakpa yadana matam sangna leiramlaga haujik khaktada yaba phangladuna thawai apumbi oina amuk halaklibani adubu halakliba thawai ase matam amada nakhoigi nasanupi ado oiramlabasu haujikti thawai apumbi haibado oire mahakna nakhoida aki akhang thoganba amadi nakhoibu wahanba nakhoida dasa piba asigumba kaya asina makhoigi sajat oirabani aduna nangi nasanupi asida changliba thawai ase nahakki laikhidraba nasanupi adugi thawai apumbi do tanthokhtaba yaroi masi hek tanthoktriba makhai nacha ase choirol parol ngangduna mirol taroi dauribani aduna thawai ase tanthoknanaba honadaba yade thawai apumbi tanthokpa se araiba thabakti nati ko ibungo aduna mase yamna cheksinna taugadabani karigumba soirabadi thawai apumbi mayam ama mahakna kauruduna thawai mirel sing laktuna nakoibu awaba pigadoribani thawai tanthoknanaba honariba maiba aigi thawai busu makhoina lauge hairakadoribani aduna thabak ase cheksinna taudaba yade rajeshna phagani ojamaibana si tausi haibado aikhoi adumak taujagani ojamaibagi awamal aikhoi matik chanasu kachagani hairaklammi